Damang dainang nenulong di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus ta pasada roha do pikirata lahu manangin hata ni Tuhan martanya kita. Dame ni debatana sumurung siyan sa luhu na roha. Ima mangaramo ati-ati roha do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amen. Hurian ni Tuhan hata ni debata na sartu hita dia pada partikyanon. Dienek may siyan buku Jakobus bidu 5. Mamuka may siya na pitu. Masok sa 10 sada odo hata ni Tuhan. Atong pabingit tamu nama rohamuna aliya kadungan. Saha ro diharoro ni Tuhani. Ay parhaumeipe di paima do parbui na arga na siya tanoy. Jala dihabengit todo paima di jalo udan manugot ng butari. Hamupe marbingit ni roha ma patuguhamu maruhamuna. Ay donot do haroro ni Tuhani. Unang marhuy hamu maralohon hamu aliya kadungan. Asaw na kona uhupamu. Nunga jongjong dipitui banguhumi. Aliya kadungan akka panurirang na marjamita marhite-hite guar ni Tuhani. Ima tiruhamu dihaporsuon doho dihabengeton. Taparhatua do akka naung marhabengeton. Dibigihamu do habengeton ni si Job. Jala didahamu do ujung na binahin ni Tuhani. Ay para si roha bulod do Tuhani. Jala partalup ni roha. Ido yang usaha na. Dihita saluh na kadamang do dainang nenolonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu molo pola marsitaonok kita. Molo pola marukil hita. Jala molo pola ragap akka hamaolo na tadupi di bagasan parngoluon. Maul hiya do patuduhon habengeton. Alay justru umura do hita patuduhon dia ka situasi na marsitaononi padilion parunguton. Omma na umura ta patuduh di bagasan nakaparngoluon. Alay di hata ni Tuhan na mamakulingi hita dia para partikyanon. Sada poda na uli na pinasahan ni si Jakobus. Tuhala na porsia na ditano parserahan. Na di bagasan nakasitaonon. Molo hita pahit damang dainang nalonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Di bidu na pa 5 honon. Sa sitong na nunga di paingot. Manang nunga di pasingot. Si Jakobus akajol manamora di hatihay. Di pasingot si Jakobus akajol manamoray ala dang boy na sida mangodihon akanosan margelo. Jol manamoray justru mabayan jol manapugus marsitaonon. Marhoy-hoy. Jala jol manamoray dang gabi di patu panasida kapangrupion. Wakana pugos. Ale justru pamisaton. Paburnang-burnang diri. Jala mamusa-musa akan napugos do di laon nasida. Dung di pasingot apostel Jakobus akajul manamoray di patugu apostelima musenang akajul manapugus na marsitaononi asa tung margogo na sida, asa tung marbenge ni roha na sida, mangadupi akasitaonon na roho tu bagasan parngolo di na sida. Di hata ni Tuhan di bagasan na papituhon ahamadidok disi. Atong pabengit tamu nama rohamuna alia kadungan.
Saha ro diharoroni Tuhani. Ai parhaumaipe di paima do parbuena arga na tanoi. Jala dihabenget todo. Paima di jalo udan manugut nang bondari. Diban ibana tudos akajulma na pogus na marsitaononi asa marbega ni roha na sida tudoson parhauma na totong di bagasan habengeton paimahon udan na totong di bagasan habengeton paimahon pangurupion udan tu hauma boy di jalo akka parhauma alani asini rohani debatado na mangalihoni. Nangakajul mana pogus be na dibagasan akasi taunoni ikototong no na sida marbenge ni roha songon parhaumai. Dibagasan benge ni rohai ikon adong do pakirimon neko jalo di namar benge ni rohai do andongan dibagasan ngoluna. Ima silas ni roha na siya Tuhan. Artinya kesabaran menghasilkan tahan uji di do ima si Paulus. Tahan uji menghasilkan ketekunan. Dan ketekunan menghasilkan kemenangan bersama dengan Tuhan. Molo dison benge ni roha parbuena majakod debata manang dijakod debata di bagasan akang olu. Aleni dang napatudonoton hagaleon molotung marsitaonon manang dang gabe patudonoton akka ungut-ungut molotung pe akka nadodok nihai di bagasan akang olu siganupari. Alane ko patudonoton niala jol mana porsea ima habengeto di bagasan pakirimon holang tutuhan isabi. Dihita damang denang nalonga di bagas sa tuata Yesus Kristus. Hobarto jahna sa tuhita dia pala partikyanon. Didok marbenge ni roha mangula lomo ni rohani debata. Na parjolo sa hali nang dipaingot tuhita ganuk marsada-sada. Asa ganup jolma na porsea tu Tuhan Yesus Kristus di patuduhom ma habengeton ni rohana mangula lomo ni rohani Tuhan. Na pasti amanginang ragam do akka hamaulon neko boluson, ragam do akka sitaonon nekon adopan, ragam do akka nasuhar neko ni madalanan. Alai nampe ragam akka sitaonon ni ikko patudonot do habengeto di bagasa Tuhan asa marhite-hite habengeto ni gabi margogo hita mangulan lomo ni rohani debata, gabi margogo hita mangadupi akan masa na suarsa roha do pikiran. Ima na parjolo. Na padua damang dainang hata ni Tuhanope totong nang paingot to kita. Aka jolma na marbenge ni roha mangulan hata ni Tuhan neko jaloon na do mana nekon marulok-ulok do ibana di bagasan ujung ningoluna. So hata ni Tuhanon dipatulis na kaniang songo si Job. Si Job di bagasan benget ni roha do mga do kasi taon ni. Tetapi dia yakin bahwa Tuhan akan memberkatinya kelak. Berkat Tuhan itu akan lebih besar daripada berkat yang sudah dia terima. Dan itu akhirnya terbukti. Happy ending daripada Ayub, dia dipulihkan Tuhan, dia diberkati oleh Tuhan berlipat-lipat ganda. Nah kita pe kosongan ida mangina. Alai si Job nang pe marsi taon ni ibana dang mardosa. Totong ibana ho di bagasan ak hati goran di debata. Nah kita pe kosongan ida mangina. Maka zaman ini dituntun dari orang yang percaya, yaitu untuk tekun melakukan kehendak Tuhan. Karena ketekunan manang habengeto ni roha tedang mariswang. Ala iko maripola do yan nonga lehono ni debata, iko jalota do polana si debata.
Iko marulupulup do hita, iko martua do hita rakdo dewata. Maka yang Tuhan inginkan dari kita, bagaimana kita di dalam penderitaan itu, di dalam kemelut itu, tetap setia percaya kepada Tuhan, tetap berpengharapan sepenuhnya kepada Tuhan, tetap berpedoman kepada Tuhan. Karena hanya Tuhan yang mampu memberikan kemenangan bagi kita untuk melewati setiap persoalan yang kita hadapi. Tengok memang inang. Nah perpu disahali damang dainang. Adong memang sa ilustrasi. Di sadetiki adong masada batu na totong paburnang-burnang diri. Didok batu ma dang adong nabuy mangkancur honao. Nanggo sada ninda batuang. Di BG tokok may manang imabusi. Dicoba iba nama. Dipukul. Alai lang putar batu. Justru bengkok do ima bosi manang tokoki. Tong medok ko ni ma batu. Isi na bui mangalwao. Roma musi api. Dibakar mamuse nang ima batu asa hancur. Didok rohani api. Ada tong nang hancur. Lam gejeki marha di batu. Alisa detikki. Adong ma aek. Sama netek mai matu batu. Amel ko batu. Haru tokok manang busi. Dohot ima api dang bui ma disarsar honau. Apalagi maho. Nina batu ima. Ale totong ma aki manetek sedari, seminggu, sebulan, setahun, sampai martaut-taut. Jala batu na paburnang-burnang diri i. Otik lam otik merlubang. Ala hona aek. Jala tahun lam tahun. Lam hancur. Amang inang. Adonai ko ni maberengotta. Siya ni ma ilustrasi bangsa cerita. Sebenarnya itu mau menggambarkan bagaimana air yang penuh dengan ketekunan dia mengalahkan batu yang begitu keras. Yang penuh dengan ketekunan dia menghancurkan batu. Dia melubangin batu itu. Nah kita pesa sitong sawani damang ina. Mungkin di bagasan parngoluonon ragam do akka batu na do na tadopi akka parok kilon. Budo na kaparok kilonon masalah di tonga-tonga rumah tangga. Budoon masalah di akka ulaon si ganupari. Budoon ni masalah di bagasan akka perekonomian do akla na asik. Alai moloy ma tarimangi songoni ma ilustrasi aek molo manete torusibana si hancur batu. Maka kita juga demikian Bapak Ibu. Molo totok kita marbengek ni roha mangoloi Tuhan, marbengek ni roha martangiang, marbengek ni roha mangido pangurupi dok madok moliate tu Tuhan. Maka apapun masalah kita, AHP batu na dok na tadopi di bagasan parngoluon. Mago disudi nangi. Yang diinginkan oleh Tuhan bagaimana kita senantiasa mau tekun diproses oleh Tuhan. Maka kita akan dimenangkan atau akan memenangkan persoalan yang kita hadapi di bagasan ngulu si ganupari. Amin. Martangnya kita. Muliate husob baruan nami tuho Tuhan. Dia sidok dinggan ni basam. Taruli hami tutu Tuhan marhite-hite atam. Ajari hami Tuhan. Asa totok kami marbengek ni roham. Mangulalomo ni roham. Di bagasan ngulu nami si ganupari.
Asagay barto hapab di harajamu. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madihita damang dahi ng Tuhan Yesus mamaso-maso.